Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ha'u-nia maluk doben timoroan sira hotu ne'ebé maka hadomi, ita tama ona ba domingu ba dala 13. Domingu ne'ebé maka lori ita atu hatama an liután ba iha realidade ida katak ita buka nafatin ita-nia moris hanesan ema katóliku liuliu, i ao mesmo tempo hanesan ema timoroan, atu sai dixípulus, atu sai apóstolus, atu sai pengikut Jesus nian, ne'ebé maka ho maneira mais agresiva, no maneira mais militante. Ita tama ona ba domingu, dia 26 de junho de 2022. Entaun, maluk sira, depois de períodu paskál nian, depois de festa boot Páskua nian, agora ita-nia liturjia ekleziál nian, iha moris hanesan ema sarani nian, fila fali ba tempu komún. Tempu komún ne'e, mak agora ita tama ona ba domingu ba dala 13, ou 13º domingu, tempu komún nian. Ha'u hakarak lee ba maluk sira hotu, biar ba naruk uitoan, mas evanjellu di'ak tebes ba ita, atu ita rona hamutuk, depois ha'u fó hanesan pontus ida rua atu ita reflete hamutuk, tuir ida-idak nia kondisaun, tuir ida-idak nia situasaun. Oinsá mak ita-nia estadu de klamar, ita-nia dispozisaun pesoál, dispozisaun interiór, atu responde, atu reflete hamutuk evanjellu furak ida be ita rona hamutuk daudaun ne'e. Foti husi São Lucas ninia evanjellu. Dehan hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, loron ne'ebé Jesus atu husik kraik-laran besik daudaun ona, molok Jesus atu sa'e ba Jerusalém, nia haruka maun-alin sira bá uluk. Maun-alin sira-ne'e la'o daudaun, tama iha ema Samaria sira-nia knua ida atu buka toba fatin ba Jesus, maibé ema sira iha ne'ebá lakohi simu nia, tan nia atu sa'e ba Jerusalém. Haree tiha ne'e, eskolante Tiago ho João dehan ba Jesus: Na'i, ita hakarak ami hatún ona ahi husi lalehan atu han hotu tiha sira? Maibé Jesus fila oin ba sira hodi haksi'ak sira. Hafoin sira liu knuan seluk ida. Tuir dalan, ema ida hateten ba Jesus nune'e: Ha'u sei la'o tuir ita ba fatin hotu. Jesus hatán ba nia: Laku sira iha ai-kuak atu toba, manu sira iha knuuk, maibé Mane Maksoin la iha fatin oak ida atu sadere netik nia ulun ba. Jesus lia-tun ba ida seluk: Ó tuir ha'u mai. Ema ida-ne'e hatán: Na'i, husik ha'u bá lai hakoi uluk ha'u-nia aman. Jesus dehan ba nia: Husik matebian sira hakoi malu, maibé ó bá fó-hatene Maromak nia reinu. Ida seluk fali dehan: Na'i, ha'u sei tuir duni ita, maibé husik bá lai dehan liafuan ruma ba ha'u-nia aman no ha'u-nia inan. Jesus hateten ba nia: Ema sé tau ona liman ba knaar ruma, hafoin hateke ba kotuk, nia la di'ak ba Maromak nia reinu. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, iha evanjellu ida ohin ita bele reflete hamutuk katak hanesan sadik ita uitoan, liu iha hanesan vokasaun partikulár, vokasaun espesiál ba sira ne'ebé mak hakarak duni hanesan tuir Jesus ho maneira ida ohin ha'u dehan agresiva, ho maneira militante, ho maneira ida ne'ebé mak saran an tomak husi buat hotu-hotu, ne'e la fasil. Mas de faktu ke evanjellu ne'e la'ós ba de'it ema sira ne'ebé mak atu sai padre de'it, atu sai madre de'it, ou ema sira ne'ebé mak hakarak moris ho maneira ida selibatu nian. Lae. Jesus bolu ita hotu-hotu katak ita hotu-hotu ne'e, iha ita-nia moris hanesan ema katólika pengikut ka, ou followers ka, ou seguidores de Jesus nian ne'e, ita hotu-hotu iha responsabilidade ida atu moris ita-nia, atu hamoris ita-nia fiar, ita-nia vokasaun tuir Jesus ne'e, ho maneira ida agresiva duni, ho maneira militante duni. Katak ema leigus mós bele sai misionáriu, tanba igreja ne'e universál. Igreja la'ós de'it ba relijiozu sira, ka padre, madre sira de'it, mas tenke sai misionáriu atu haklaken Jesus nia evanjellu. Nah, iha rai Koreia ne'ebá, dala barak, iha inísiu, ema leigu sira mak hahú evanjelizasaun iha Koreia do Sul. Entaun, ita ohin ita agradese katak Jesus sadik ita, se ita hakarak atu tuir Jesus, ita atu moris konsistente hanesan ema katóliku, hanesan dixípulu, hanesan apóstolu Jesus iha tempu modernu, la fasil. La iha kritériu, ita labele ha'u tuir Jesus, maibé ha'u tenke kondisaun. Ha'u tuir Jesus, maibé ha'u tenke lai preenxe ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Se Jesus hatán, ita halo fali hanesan negósiu ida. Se ó hatán, ha'u halo. Se ó lakohi, ha'u lakohi. Entaun, radikalizmu la iha. Buat ida be dimensaun militante ne'e la iha. Militante ida no sentidu radikál, agresivu, de pozitiva ne'e la iha. Tanba ita uza fali sasukat. Ha'u hakarak tuir Jesus, maibé ha'u bá hako'ak hela ha'u-nia apá, ha'u bá hako'ak hela ha'u-nia amá. Ne'e tantangan ida, dezafiu ida ba sira ne'ebé mak moris vida relijioza. Dala barak ita sira moris vida relijioza ne'e, ita abuza buat barak loos, ne'e? Ita halo hanesan abuzu iha vida relijioza nian. Sai tiha ona madre, sai tiha ona padre, iha tiha vida konsagrada, maibé ita iha nafatin kelengketan. Ita iha nafatin habelit an hela nafatin, ba ita-nia família, ba buat mundu nian. Jesus ohin sadik ita, katak se ó hakarak duni tuir ha'u, ho maneira mais perto, maneira mais radikál, maneira mais militante, maneira mais agresiva, ó tenke husik buat barak. I ha'u dehan ba imi, dezafiu mós ba ha'u. Katak ita iha Timor, se liu sira ne'ebé mak sai padre, sai madre rai Timor ne'e, hetan priviléjiu oioin. Ita tenke reflete. Ita hetan priviléjiu oioin, maibé ita tenke uza priviléjiu sira-ne'e atu hakaken reinu Maromak nian. La'ós buka di'ak ba ita-nia an nian de'it. Evanjellu ida ohin sadik ita hotu-hotu hanesan ema timoroan, hanesan ema katóliku, liuliu ba sira ne'ebé mak hakarak tuir Jesus ho maneira ida radikál, hanesan relijiozu ka relijioza, iha vida konsagrada ka vida klerikál nian. Tendénsia boot ida mai ita ohin loron ne'e, tanba sai padre, sai madre, sai relijiozu, ne'e, hetan, hanesan, hetan priviléjiu oioin, i bele halo ita haluha an tiha, ita-nia foku ne'e, ita-nia konsentrasaun ne'e. Katak ita tenke la'o tuir Jesus, ita tenke haklaken Jesus ne'e, ita tenke lori Jesus ne'e ba ema seluk. Ora, oinsá mak ita haklaken Jesus iha tempu modernu? Oinsá mak ita lori Jesus ne'e ba malu iha tempu modernu? Oinsá mak ita manifesta duni, ita fó duni testemuñu katak Jesus ida be ha'u tuir ne'e, nia Jesus ida konkretu, nia Jesus ida be fó moris ba ha'u, nia mós Jesus ida hanesan fó moris ba ema sira ne'ebé mak ha'u serví. Ita husu grasa, maluk doben sira, atu espíritu sai hanesan segidores, sai hanesan apóstolu, dixípulu Jesus nian iha tempu modernu, tulun ita atu hamoris tebes ita-nia kamiñada tuir Jesus ne'e radikál, militante, i iha liután buat ida bolu naran katak saran an la hosa sukat. Tanba Jesus fó mai ita buat ne'ebé mak kmanek, buat ne'ebé mak furak, liuhusi nia saran an iha krús, ita mós hakarak responde ba nia domin ida be la iha sukat ne'e, ho domin ne'ebé mak la iha sukat hotu. Atu sai tebes dixípulu ka apóstolu Jesus nian, ao mesmo tempo hanesan timoroan, iha kontestu Timor nian, ho maneira ida ne'ebé mak radikál tebes. Ita buka atu deskobre maneira saida, dalan oinsá mak ha'u tuir Jesus, ho vokasaun partikulár ne'ebé mak ha'u iha, militante liután, radikál liután. No ho maneira ida-ne'e, ha'u lori ema wa'in ba besik liután ba Jesus. Atu nune'e, salvação das almas akontese duni ba ema barak, no Na'i Maromak nia naran mak hetan liután glória ne'ebé mak aas liu. Ha'u dezeja ba imi hotu um bom domingo, um bom domingo de discípulos e apóstolos ou de seguidores de Jesus nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.